Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku, aku tetap datai becherita merindang kita enggau naka ulih meh aku mantai ke cherita ba channel ku kedua iti tu. Ngambi ke bela bisi dinga kitai aku empu pen bekenya mega udah aku ke becherita aku ninga nya aku munyi ke aku ngelama tu sigi amat aku endang ninga nya baru. Laban aku ke nusi tu semina ngi nitih ke jalai tu tang aku ka nemu bekeni ku chara aku nyampai ke nya ulih diguna ke enda nya kebuah aku enggai enda ninga iya baru lalu enti utai nya enda entu nyamai dinga kitai nyu ngubah iya engka nya kelalu laju tauka kelalu lubah ne pia. Em. Nyadi peninga penatai aku ke lemai tu ka nampung ke kita cherita ake kitai Jabong ba tusun ke enam. Au tusun ke lima cherita tu deleka ka aku naka. Sida tu ke benung begau. Begau ke bala sida kebung ladu simpang unyau enggau neging. Au lima iko. Sida ke lima iko tu sida melaki bini sida enggau anak anak ko bela ngemai bini kebung ngemai bini ladu ngemai bini baka nya ku nya. Ukai lima iko nya aja nya mayuh nya deh. Laban sida tu ngemai bini anak ke bemalam ba langkau umai tadi. Nyadi mati magang sida tu. Nyadi pemati sida tu udah ditemu laban ke ketegal bala rumah gerina ke ka nyukul suba. Laban sida kena pulai dia meh tuai rumah lalu ngasuh sumbat enggau renang madah ke langkau umai. Nya meh ke nemu pemati sida tu. Enti enda pia enti enda ketegal ka nyukul enda nemu sida tu ke mati enda sida nyekak ngabas kin. Nya laban nya nyadi kenu ko berita nya lalu ditemu orang ke ba rumah semua sida ke dia. Enggai nyadi enda temu laban ngintu pemati agi ke sida iya ka mansang ngiga munsuh nya suba tang dini munsuh ka ngetan kediri dia agi. Pama udah udah bedengah pulai meh orang. Kenu ko nyadi maya nya nya bala ari tuai rumah Sindau iya ke ngereja sida nya. Kenu ko. Nya nama deh sida iya lalu baum enggai bangat nganti kalu lama. Tusah ga anti nganti bangat nyau kalu lama pia deh ko. Manah tak giga nya. Rire iya bekenya ila. Iya tentu iya enda jenuh orang ke bekenya. Sida ke ka ngaga kayau anak pia deh ko. Nyadi kenu ko kumbai ngaga kayau anak. Kebendar iya, sida ka ngayau rumah mah enti rumah nya pandak ulih alah sigi dalah sida iya tang metu orang ke ari rumah Sindau aja iya ke sekali nya. Laban orang rumah Geraman suba empai ka sida nya tinggal mimit deh. Nya kenya ko. Nya nama deh kitai nyu ngenang orang ke rumah Kachung, rumah Lichung enggau rumah Gerina. Udah bekau sida serumah ke bisi mati. Nyadi diatu sida iya nyau ngira ka bebalas. Udah diketas ulit. Kenu ko nya. Nyadi ulit sida iya udah diketas dia sida lalu berunding ka bebalas. Lalu lain pikir aki kitai payang suba deh. Huh. Pia deh ko payang. Tu peluang aku tu. Dik nya meh nembiak ke ngemalu aku ngelama tu. Tu nyudah berapa kali aku malu laban ti. Pia deh ko Payang bejaku dalam ati iya. Sekali tu baru dek nemu. Au enti sema dek pulai engka bangkai meh datai derumah tu ila. Pia deh ko payang kapa enda munsuh nemu ka. Enda jugau ku sekali tu. Pama munsuh deh peda tak kering tegal sigi iya ku tu. Tuju kia ke. Pia deh ku ati Payang iya madah ngagai bini iya Simbah bekenya meh. Kenu ko. Enggai amat iya meda Jabung nya. Nyadi nama deh gaga ke sida iya timpuh udah ulit ketas dia meh sida iya nurun. Kenu ko ngiga dini endur munsuh iya ke ngelaban sida rumah Gerina ke ba langkau umai tu. Nyadi utai tu nadai entu bangat lama deh. Nyadi agi bisi ulih temu bekau pejalai sida nya. Kenu ko. Nya sida iya bejalai nyadi Payang tu endang sigi amat tegal kering da peda orang. Tang meh nya meh iya endang sigi enggai jauh Jabong nya belama. Nyadi pia mega apai Jabong iya ke nama Unyu enda enggai tinggal nya. Pama orang ngayau ngemai anak iya, iya enda naka ulih. Dia meh iya. Nangkan anak iya nya enda iya ka tinggal jauh kenu ko. Tama meh laban umur unyu nya udah tuai nyadi pejalai Payang enggau Jabong tu ka laju-laju pedih enda nitih kadang-kadang tinggal kenu ko. Pama udah jauh tinggal debai Jabong anti Payang ga ka muchau-muchau tudah. Payang enda meda pejalai bala sida ke lubah-lubah. Kenu ko, ni maya ke datai ba rumah munsuh. Anti pejalai beketu pia deh ko. Iya endang sigi rangkai jako. Tang anti bebunuh ngelama tu amat munyi ku kitai enda ngelak ka bala sida iya ngelaban munsuh. Tang udah jabung tu ke ngasuh iya malu, aaa nya iya bisi ati ka. Ngemedih jabung enda manah baka nya diri sebala nya. Ya. Tang iya dini bisi ngira nya kediri sebala. Endang sigi pama utai ke enggai dipeda iya. Mangah aki kitai payang tu suba. Nyadi nama deh sida ke ba rantau jalai bekau pantap orang ke naban ke pala. Sida ke ba langkau umai nya suba endang sigi agi bisi baru deh bekau pantap. Nyamai deh sidi sida iya, nyamai deh titih. Nyadi kenu ko nadai tusah sida ngiga nya. Jalai pan baka ke nyau meruan da tengah meh. Nya kati ku enda orang nya suba ga enggai merepa jalai da pantap meh utai ke titi sida iya kenu ko. Nyadi ngambi ke nyu. Pandak agi, sida iya nyau udah datai semak enggau menua munsuh. Tang mari mekang sida lalu bemalam dia. Maya sida ke bemalam dia kenu ku cherita Payang ke ngelicha sida iya bekeni ku kitai ngenatai kediri nama pengawa ke patut digaga. Utai nya endang ari ajal payang magang ke titih laban jabung tu ke agi nembiak. Enda iya ngajar orang semina iya ninga utai ko payang. Nyadi utai ke disebut payang betul magang nadai salah didinga jabung deh. Nya nyadi nadai endur mantah ke nya orang bukai penda mantah laban utai ke disebut betul. Nyadi hari siti sida lalu berengkah. Bejalai ari endur sida ke udah ja payang nya pengelicha sida iya. Nyadi amat enda jauh udah nya sida iya lalu bisi ninga munyi nyawa orang. Nyadi enti bisi nyawa orang reti nya bisi rumah panjai orang meh dia. Kenu ko dia mejabung lalu mai sida ngetu umbas naka tu laban anang kelalu semak kitai udah bisi ninga. Nyawa orang nya reti rumah orang semak tu. Pia deh ku Kachak eh ko Payang. Nyadi amat enda ga. Nadai endur mantah. Manah Payang tu dipeda sida iya. Kenu ko cherita. Nyadi maya nya taja mulut Payang nya munyi nya ati iya endang sigi. Ka ngasul ke jabung awak ke munsuh nemu nya dulu. Udah nya baru iya ngelaban. Pia deh ko. Munsuh sigi temu enda tan laban iya deh. Uhh nyadi iya enggai enda munuh jabung enggai ke majak ngemalu ke iya. Pia deh ko runding iya laban tu udah berapa kali iya ke putus pending suba enti nadai jabung nya mati ke iya. Main bepangka suba pechah ga pangka iya. Ati kitai nadai endur ngasuh pedih ati kitai ke bekenya neh. Orang manah nulung kitai tang aki kitai payang enggai malu ketegal utai bekenya. Ooh nama deh udah nya iya meh ari umbas iya kenu ko iya ngemai jabong ngabas pengerapit rumah. Alit ati orang bukai dia nama tak. Jabong ke dibai iya. Lapa enda ngemai orang ketuai agi. Pia deh ko runding orang bukai dia. Tang iya enda tau dibantah jako iya. Orang ke bejako nya dalam ati aja. Nyadi Jabong nadai meh jako. Jabong ke dibai seduai iya pan lalu nurun ngabas pengerapit rumah munsuh. Betul tu. Tuju sida tu betul. Tu endang sigi rumah orang ke ngalahka rumah gerina iya ke malam ba langkau umai nya bala bala gerina ke malam langkau umai. Betul tuju sida tu. Rumah sida sindau. Uhh nyadi maya seduai ke ngabas pengerapit rumah munsuh kin seduai tama ke baru rumah seduai tu. Angka seduai tu nyelepak ari tisi kuta, enda nengah mua kuta. Nyadi ulih pasuk seduai kuta. Reti nya enda rapit. Nya meh sida ke ninga orang ke berandau seduai tu deh. Ninga orang ke berandau. Nemu orang tu meh iya ke munuh orang ke malam langkau umai ari rumah Gerina suba. Laban jaku sida nya dedinga seduai. Nyadi udah nya seduai lalu pulai. Ngagai langkau pemansuh. Pulai ngagai langkau pemansuh, berandau enggau bala din, betul meh tu. Pia deh ko Payang bejako enggau orang bala sida tuai rumah Gerina dia. Tu meh orang ke ngalahka nembiak dek ke malam langkau umai suba. Ditu meh kitai mantup ke pemedih ati kitai endur kitai ngelaban sida iya. Tak temu ke tu. Pia deh ko Payang nya. Nyadi kenu ku cherita orang bukai endang sigi au magang nadai nemu nyebut jaku enggai. Enti ulih endang sigi ka tembu ke meh. Ga kitai ngayau enggai ngalau orang ne pia ku kita. Au tang nemu ulih enda nya utai kena temu kitai kadan orang nemu kitai deh. Nyadi kenu ku cherita tuai rumah Sindau enggau Jalak tu umbas iya dua iko tu deh sigi. Orang ke pama ba menua nya pia mega star enggau gelayan. Sigi nadai entu orang sengapa. Nyadi nembiak redak ke bukai nya mayuh menya dia. Kenu ko tang orang ke pama endang sigi tuai rumah Sindau enggau Jalak. Nyadi chukup maya dia mepayang lalu ngemai sida ngalah ke rumah. Sida lalu mansang kenu ko. Nyadi maya sida mansang Payang lalu ngemai Jabong niki dulu. Kenu ko. Tang Jabong eih salah ba kenya. Pia deh ko Jabong nganu Payang. Nya aja meh. Jabong ke berani ngelara nya salah. Lamu dini ne Jabong tu bulih penemu tunu rumah tu. Enti kitai amat ka nemu ke. Pia deh ko Jabong besai nyawa Jabong tu tadi. Kenu ko cherita laban sida ke bisi sempun deh kena sida bejalai ke. Dia meh ninga Jabong tan nyebut nunu ka agi orang bukai nya. Iya ke megai sempun lalu nuchul dinding Rumah sida nya nya udah nya sempun lalu tikau ke atap kin. Peda enda lama amat tak enda nemu ku rumah ke nempa api. Kenu ku cherita nyadi payang tu tadi keran ka ngemai jabong nya niki laban iya ka numpu pintu ke ba tengah-tengah rumah. Enti orang ke pansut ba tengah rumah nya sigi jabong dasul ke kin laban tengah rumah sigi dikira tuai rumah. Kering tuai rumah tu tegal. Nya kebuah iya ka ngemai jabong niki tang jabong ngemai orang nunu tu. Nama deh tunu orang neh. Ambih pengarap payang ke ka munuh jabong tang ukai nengah iya ngasuh munsuh nya mumpung jabong dulu tang sekali rumah udah ditunu angus. Dia meh orang ke ari rumah lalu begau kenu ku cherita lalu nurun ke tanah bela bebai ke senyata diri empu. Lanjat ga sida nya. Ulih nurun bebai ke senyata. Dia meh sida lalu pantap. Kenu bendar sida pantap. Amat pama ga jabung tu. Iya ke agi nembiak. Mayuh nembiak bukai kitai nemu bala sida lumpuh, sida au sida ukau, sida bangat dia bisi nya mayuh. Mayuh bala bukai dia sida jamba, sida gayau, sida anduk. Bisi magang enggau sida nya dia bepantap tang enda baka jabung kenu ko. Nyadi sida berati ka alah alah laban payang. Debanding ke laban jabung nya. Nyu meniga ngan jabung udah rebah. Ngepayang enti bisi siko. Iya ke dipeda orang nya. Orang engka orang ke enda nyengala bepantap engka nya berati ke jamah jabung. Kenu ko orang ke sigi ngelila. Nya nama deh munsuh ke ba rumah nya lama agi mimit agi lama agi mimit agi. Nyadi kenu ko iya laban ke nya udah. Bendar enda sida tu pantap. Rumah sida tu ke empa api nya tadi terang amat nya pansut. Kenu ko cherita nya. Terang. Nyadi bala sida tuai rumah mentua meda utai nya ke tak bisi terang. Sida ka nenemu apu angus rumah sida sindau nya din. Pia deko orang tuai rumah mentua nyadi sida lalu ka ngesah ke iya kenu ko. Bala ke ari rumah mentua ngesah enta dek laban bayak ke munsuh tau ke ukai endang bebai ke perengka kena ngayau orang kelia laban enda nemu kadang-kadang rumah angus kediri empu kadang-kadang angus laban munsuh. Tang taja pia sida tu endang sigi orang ke semampai besedia sida lalu mansang bebai ke perengka kena ngayau. Terabai neh meh ke debai dia. Datai sida dia amat rumah nya ukai angus ngapa endang ditunu munsuh laban sida iya meda tak benung charut orang ke ba tengah laman pantap. Enda rari bala sida sindau tu kenu ko endang ngetan diri ba tengah laman orang penyuh mayuh. Kenu ko cherita pama ga laban bala kitai Iban tu kelia lama sida pupuh dia dek nemu. Ari dini hari bepantap amat tak sepagi pagi nya kenu ko nyau tawas ari agi meh sida iya bepantap ngalih belaban ka ngalih ke pangan diri tang meh bela enda talah ke pangan diri. Nyau kelengah nyau kepuas puas sida bepantap nyau bela betekeleh udah tinggi ari mata panas nyu udah tinggi amat nyu udah terit amat nya nyu bela betekelah magang bela ka ngiga utai ka dirup deh taja pan benung pantap enti nyawa us perut rapa enda entu tayun ke duko deh dia meh mayuh. Bala munsuh iya ke ngesah kiya tadi mayuh nyurut kediri nyadi nya enti kitai bejam-jam baka diatu kada enda bisi pukul 10 pukul 11 baka nya endur perut nyau lapar deh. Nyadi pia mega bala sida ke ari rumah Gerina, rumah Lichong, rumah Kachong sida nya pan nyau udah bisi ngasaika perut diri nyau bekerunchung. Kenu ko bela ka nyurut diri. Dan enti munsuh ke ngemai lari deh. Enti munsuh nyebut lari gaga amat lah. Laban kira bisi peluang anu ngetu. Kenu ko. Laban munsuh ke ari rumah Sindau nyu udah bisi datai orang mantu deh. Orang ke rumah Mentuk nyu udah datai dia. Nya dini nya alai enti rumah Sindau aja enta deh udah siap laban sida iya. Kenu ko cherita. Orang ke agi enggau bepantap. Ka semina payang enggau jabung aja agi ngelaban munsuh dia. Nyadi bala bukai udah nyurut kediri magang. Nyadi pia mega orang ke agi ngelaban jabung enggau payang tu bisi empat iko sida iya. Iya nya Gelayan, Star, Jalak enggau Sindau. Nyadi orang bukai enta dek angka sida tu meh sigi orang ke kering tegal dia. Kenu ko sida ke bukai bela meh udah iya ke mati udah mati, iya ke agi idup bela udah betelengah nyurut diri nyu panjai seput betarit nyu enda dapat ngua ke duko enggai nyadi enggau pantap agi nya. Tang meh kenu ko cherita tuai rumah Sindau Jalak nya tadi agi regas amat. Nyadi payang tu. Bisi meh ngasai ke lelak tang meh agi regas laban iya endang sigi amat temu orang ketegal. Nyadi pia mega Jabong. Jabong. Empai empai lelak. Agi tan Jabong enggau Pantap laban iya ke biak agi. Kenu ko ah nya iya. Pia deh ko ati Payang nya tu peluang. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Payang tu laban ke sigi jai runding. Bah Abong. Pia deh ko iya. Empat iko aja nya. Tua sama nemu ke iya. Pia deh ko. Payang bejaku enggau Jabong. Nyadi seduai iya kenu ko cherita lalu bela ngelaban empat iko nya. Kira dagih kedua iko ungkup siko meh nya. Nya tang laban Payang endang sigi ingat ke janji iya empu. Janji iya ngagai iya empu. Kenu ko. Nyadi maya ke mansang kin dia meh lalu ngembat terabai tudah Jabong ngena sangkuh sumpit iya. Mak enggau nya. Peda terabai tudah Jabong pechah dua. Kenu ko cherita pechah terabai Jabong nya demat payang enggau sangkuh sumpit iya. Pama ga sangkuh sumpit iya enda patah terabai nya ke belah belah dua pia. Udah meh Jabong enda beterabai apu kasih amat deh bong. Pia deh ko payang enda sengaja entarik ka nikau sangkuh ngagai sida nyin. Nyu ngena terabai deh. Hah chek amat nasib. Kati ko enggau anang nyurat diri tua ka bekenya laban bekenya meh. Pia deh ko payang. Nyadi kenu ko cherita ka mansang ka surut ga jabung tu tadi laban ke nyu nadai terabai. Terabai ke udah pechah. Ka iya ngerampas terabai orang ke duduk nyin tadi. Enggai nyadi ga enti munsuh king ga nama kena orang nya menyilat. Nyadi tan ka aja meh. Peda apai lalu nikau ke terabai ngagai jabung. Tang menda datai ba jabung laban apai ke udah lemi tulang. Nya nyadi jabung tu udah mansang kin. Ada rari abung laban tua pia deh ko Payang tadi. Kenu ko cherita tak nama tak mansang enda beterabai meh tudah jabung. Mansang ngagai munsuh ke empat iku ke agi tinggal nya. Nyadi, orang bukai bela merening ngagai jabung ke magang udah meh jabung nya lagi. Pia deh ko. Bala sida ke ngelila bela udah duduk din. Nyadi bala ke ari rumah mentuk tadi iya ke udah nuduk kediri tisi nadai endal ga tulang sida nya. Pia meh, huh nya nya. Ngayung paung empa jani. Kena beterabai iya pia. Pia deh ku sida iya. Nyadi pia mega nyu ka nyu enggai malik unyu deh. Apai Jabung nya meda iya tak mansang enda ga ngambi terabai ke tikau tikau ke apai iya nya tadi. Laban de peransang payang mansang aja. Anang surut. Iya perlu mansang kenu ko. Nyadi maya nya. Payang ke meransang iya, payang ke ngenudi kediri. Nyau jabung ke enda beterabai dulu. Sekali meh kenu ko cherita, nadai munsuh nya ka kayang-kayang peluang orang laban iya ke enda beterabai. Nyadi iya enda beterabai, jari iya nya tadi ulih dua iti sepiak megai sangkuh laban terabai ke udah pechah tadi ngena sangkuh enggau terabai aja. Nyadi tu jari kiba megai sangkuh, jari kanan megai ilang nge jabung tu tadi. Kenu ko laban nadai beterabai agi. Nya nama da udah nya gelayan lalu nikau ke sangkuh iya laban meda siko nya kena beterabai. Nya kira lalu tembu meh nya kira sekali amat lanchat. Aki kitai jabung tu suba tang kilas ka mimit ketisi kenu ko. Sebuti ke enda kena payang sangkuh nya laban detan lalu desilat jabung ngena sangkuh iya nya empu deh. Tak genteran sangkuh nya ke nyu meri nya tekuing nyu mimit da kena payang. Ari rusuk deh enti ari mua enda payah nya kena laban terabai tang nya tekuing pia nyu ari rusuk mimit da nya kenu ko nyadi nyu badi payang laban nya amat tak asai ke lebuh sengkilo payang sepi utai tang ngerimas mimit da angka ngena gagung iya nya nyadi taja baka nya kenu ko. Jabung enda ngetu, iya majak mansang ke mua. Laban kira iya, angka nya agi ulih silat deh. Enti nasib deka mati, mati meh. Nya, nyadi tu majak ke mua. Datai de mua dia megelayan tadi laban ku nyudah nadai sangkuh. Lalu ngema ke duko nya ngagai Jabung. Ko jako Jabung tu tadi. Ka mansang ngagai star laban siko nya udah nadai sangkuh deh. Angka iya te enda berani mansang agi tang Megelayan ngena duko iya duko ilang iya lalu ngema ke duko ilang iya nya ngagai pego tudah Jabong benung Jabong ke mansang ngagai star. Peda Apai Jabong kenu ko cherita lalu enggai malik agi malik ke bukai tak ni udah mia malik ke ukai sigi maya duko nya terengkah dia meh iya ke malik ke bukai enggai meda pego anak rekung anak nya putus deh nya iya malik ke bukai tak dinga iya panjung Jabong nyu kalau kalau udah nya nya ninga panjung kalau kalau iya malik baru peda iya Jabong nyu. Bisi menua depa engkechit ke atas anang ke ngasuh ka mati. Terengkah iya ari atas tadi iya lalu ngelempai ke duko iya ngagai gelayan. Gelayan lalu rebah. Kenu ko nyadi tinggal siko da ngia star. Maya nya payang benung belaban enggau dua iko jalak enggau sinau. Kenu ko cherita nyadi jabong agi ngelaban star. Bendar iya belaban dia deh tak enda lama star perlu rebah nya. Rebah star nya tadi udah nadai ku jaku ka ngetu jabung laban udah dibagi deh dua iko siko tua pia deh ku iya tadi. Nyadi ngeya lalu empai bisi rebah ngepayang. Nyadi kenu ku cherita laban payang tu ke beterabai dia meh tuai rumah sindau. Lalu ngen laban lama meh udah pupuh bela enda tulih pangan diri nadai runding bukai. Tuai rumah Sindau lalu ngentum ke sangkuh iya ngagai terabai payang. Peda telekat ah kayu ke dikena iya gaga terabai nya kena payang ngaga terabai amat kayu ke manah deh. Kenu ko telekat. Dia meh nyau nadai daya payang ditarit orang ngena terabai nya tadi. Nadai daya iya. Nyu enggai nyadi dikena iya agi laban terabai nya lekat ba sangkuh tuai rumah Sindau dia mejalak kenu ko cherita lalu engkechit ari sepiak tubuh iya ka nemu ke iya laban iya te jari iya tu tembu ngetan ke terabai nya deh. Iya nadai terabai nya enggai nyadi ke iya. Nyadi iya ngetan ke nya tang mejalak. Laban ke nya baka utai ke daum nya lalu engkechit ari sepiak iya. Nyadi meda iya tang engkechit iya baru ka ngua ke duko. Kenu ko tang dulu gi sangkuh tudah jabung terengkah ba jalak iya suba nya. Nyadi jalak lalu rebah dia enti nadai jabung mati ga payang nya detumbuk depantap jalak nya. Laban iya temu ngetanka terabai iya ke tumbuk sindau nya. Nyadi seduai agi bela betarit ke nya tang jalak udah rebah dia mejabung lalu ngkechit ngagai tuai rumah sindau iya ke betarit ke sangkuh ke lekat ba terabai jabung dia mati ga sindau laban jabung. Nyu nadai bedengah payang ba ke penudi tu. Kenu ko, kengka orang ke dudi belaban enggau nya tadi empat iko semua dengah jabung magang-magang. Kenu ko cherita. Nyadi nya mih ke bekenang ke utai ke nyadi. Iya jai amat enggau jabung tang udah berapa kali Jabung nyelamat ke iya. Dulu suba enti nadai jabung pia mati. Pending iya agi rintas dikingat ke. Udah nya kenu ko cherita jabung tu tadi lalu mansang ngagai bala nembiak iya ke ari ngesah ari rumah mentua. Maya ke mansang ke iya orang nya enda nadai agi dia deh peda. Angka mati seta enggau gelayan tadi sigi udah mupuk udah tu ngerari kediri. Nadai orang agi. Nya nyadi meda nya nadai iya enda ngagai nya laban nyu meda tudah payang ke nyu duduk eh nyu kesal ati enti nadai jabung amat mati tadi kenu ko nyadi jabung lalu mansang ngagai ke iya apu unggal nasib amat dik enti aku enda sempat engka te udah te laban sida nya tadi uhh aku te naka ulih meh nyu ngai nyadi mu te dipeda nyu rapa mata. Tang kati aku nyu meda iya tang ngua ke duko ngagai dek. Tak tikau ngapa nya. Nemu kena nemu ke salah. Enti salah udah meh dek laban sida iya. Pia deh ko Jabong. Nasib amat ga kena. Neh. Pia deh ko Jabong. Nyadi kenu ko amat terima kasih amat ngagai dek. Unggal. Enti nadai dek mati aku. Tu kedua kali. Dek udah nyelamatka aku, pia deh ko. Nyadi nyau lama iya ke berunding enggau berandau enggau sida dia, munsuh ke nadai agi deh, kenu ko. Nyadi unyu tu tadi lalu belanda ngagai anak iya, kenu ko. Meda anak tak agi idup, gaga amat iya. Nyadi utai ke tinggal dudi iya kena alah orang endang sigi anak iya magang. Kenu ku cherita. Nyadi nyu enda berasai tudah unyu nya ke manjung. Amat enda lebu. Pia deh ku iya panjung iya. Aku ngaga nama dek Jabong suba. Antu ke madah ke aku sigi enda bula. Pia deh ko panjung unyu. Kenu ko tu nadai kala dipansut ku nyu tu. Seduai bini ke begaga ke nama anak iya suba nya bebini ngaga ke nya nama ukan nyadi jabung ukai jabung unyu suba ngalah kediri nyadi maya nya anak seduai iya patah jari lalu ngujung ke ka lumpuh suba ari nya ke betukar nama. Nukar ngagai nama Jabong nitihka mimpi Unyu. Tang Unyu enda madah ngagai orang semina bini aja nemu. Ari nya iya nyu kering. Nyadi ninga Unyu ke manyung munyi nya. Terang enda deh dinga payang tu tadi. Panyung Unyu enda lebu ngaga ke nama dek Jabong. Enda bula. Antu ke madah ke aku ngasuh ngaga nama dek Jabong. Pia dek ko Panjung Unyu. Nyadi Payang lalu ninga Panjung nya. Nya baru Payang tu tingat ke mimpi iya betemu enggau tuai orang ke enda dikelala setengah jelu setengah antu meh nya setengah mensia. Betemu enggau iya dalam mimpi bisi madah ke iya enti umur dek 40 taun ada nembiak baru ila nama iya Jabong. Nya aja ulih ngalahka penegal enggau pengering dek. Tang iya ukai madah nya bemunsuh enggau dek enda. Tang anembiak nya ulih ngalahka penegal enggau pengering dek laban payang tu kering deh. Nyadi ari nya, nya baru iya tingat antu bisi madah ke iya orang ke nama Jabong umur 40 taun ada nya orang ke ngalahka. Nyadi diatu. Umur Payang nya udah 60 taun. Nyadi maya nya Jabong 20 taun. Betul nya. Nyadi aruh iya nyau tuai aki kitai Payang nya deh. Nyadi nya meh orang ke nganti iya ba menua nya ila Jabong iya nyau tingat ke mimpi nya. Nya bepun ari sehari nya, jam nya maya iya nemu ngasai kediri udah deh selamat ke Jabong dua kali nya baru iya manah enggau Jabong. Nyadi sida iya pulai ari endur nya begumpul kepala tak enggai badu-badu meh iya. Nga nesal dalam ati iya udah jai enggau Jabong terabai Jabong sengaja deh pechah ke iya. Tang meh Jabong enggai telih. Nyadi sida ke bukai nya meh baru nemu Jabong tu enggai telih laban dipantap orang ba pego. Semina apai iya unyu aja enda malik maya gelayan mantap pego iya. Tang meh orang bukai meda magang. Meda dipantap pego anang ga ka telih ngasuh anjing kechit bisi menua depa ke atas tadi. Aa baka nya ko nyadi pulai sida ari endur nya majak cherita tu nyenguk rembai dedinga sida iya. Nah, orang ke enggau ngayau dia udah nemu pengering Jabong tu. Nyadi sida iya pulai kenu ko bulih magang meh sida iya bulih pala. Nyadi endang baka selama mulai ngagai rumah diri empu ngintu utai ke ulih diri empu sida tu tadi udah tembu ngintu utai nya sida iya ka betugung ba rumah sida Lichong sekali tu ukai ba rumah Kachong tu. Ba rumah sida Lichong lalu ka begempung dia. Ngaga pengerami aum siti kena sida gaga ke pemujur diri udah ngalah ke munsuh lalu aum sida dia kitai enda nemu ila ba tusun ke ka datai kitai ninga. Nyadi tusun ke enam leka ke aku ditu nya kita meda sida baru udah ngalah ke rumah munsuh nyadi pui payang udah kedua kali. Deselamatka Jabong nyadi pengerami ti ila degaga ba Rumah Lichong nama ulah ke degaga payang dia ngampun ke enda tauka agi ka ngereja utai ke jai nyadi ba tusun ke ka datai kita ninga. Nya aja terima kasih peninga.